Hello everyone, welcome back to our channel. Engke ang tabung mono bazaro phaijak. Engke ani burui tei ani bai song borok ke ani se sukang no phaijak. Angke kisa nok ni kam rok pai nai ma phaikata bongse ulo. Tabu bazar berai tongo ang borok no malaya ko borok di dugano hinori rok pai tongo hai sani angjang tam arok kisa nai kha ko kucha arok tongo. Engke mo wan sui tongo lo thang pro paijagi phan mano. Hingga hai pun berapa sukang malai jana. Bawa malai aku, saya cuma bawa di dugaan ini, di dugaan kami ini malai jana, kami rupanya naik tonggo. Malai kaburok bay, buruk tawuri kenai rok naik tonggo, angke yang logo basai. Guys, norok nogoi makana nai di busuk nai thong ri kenai o jaga o full set bu tongo nge tak borok ni sat tongo risa tongo o monu bazar o norok bu phai nai pai phedi o jaga o kom dam ke bele ke kom dam ke manu norok nogoi makana nai thong ri kenai rok tabo ke sungri kenai rok pai ne o jaga kisa mala suri dukan khunju rong ni rok chura rok nai tongo nge ko borok ani location borok pai ne hini ne nai le tongo tom no choice rok khaile to tabo ke sung chalai nani hini nai dugan hapka restaurant o jaga o sung biryani order khai ka tai puri mui order khai ka nai ka na thore thok phungni mai ro saya ko ke belai khau khijak sung chalai nani o jaga mai bu sai mano mai chanai khebo kom ke sai mano sokai kha chicken biryani sagana o jaga first time mono first time chanai naigana thoro thok thogya ta sa ka nge to thok ka nge tai bolo phainai sa phainai ya muka koi sabji abrang nalai ka thogya diba pura kepe kha khai di ro kra o hingga musai nagan thor thoma thogya bar ko thogya ni sa ka hingga musai ne naigana ta bahiro ko bate ma nai na kha kaisa mo 40 টাকা jo mo ke 20 টাকা total duita 40 টাকা 40 টাকা 30 টাকা na kha 100 rupees na kha ta mo bate ma borok kini jandra no paiman phonok ma dia tabo ke go jaga juta dukan ko borok paile na nai tong biham bong loge tong borok paile ni ta juta dukan tong motamoti kam na level mo Tuma, taba ba? No, mahai de pai khamo? No pai je kula mahai. Bodong sama. Toro no. Arken borok bir ni bagai palemi yang tong kha sung juta rok paile pe khata bu kha kisa nok ne mangai bazar khai kana tam rok man nai kana chajang nai bu pai nai tai ayang mangso dogana thangenai mangso rok bu kisa pai nai hini tong wak bahan rok o jaga kisa sini paran se kom ke mano hini no thang sina inge bazar rok khai pe ka o kon rok khana bo boti ke taw ro karli juice kisa no lai kana puru putui no lai nai nong pesi nong khai de ora thor thor busuke glass a 20 na tam rona ba kono gana ba bhai chekle le boro ruta na le boro ru iya bhai maka hengke kon nama di sana bukan noro
Kita kita go. Tasty deh. Udah. Tay khana tay. Juta rok khana. Moi to khai tay tam rok tong. Kamu kan ya? Chal. Sung tabu monuni sokoi omu mirza bazaro. Goza kisah TV chana ini asuk lemani. Biryani pura 10 টাকা goza sung biryani chamani mono ekdom thogya. Sidra khani mo. Thogya na bagai kibisi maru siyo pura sai manliya. Sidra ma. Goza kisah tabu puri bai. Tabu muino muisa lainai. Bahai se nung orang la thogi de masak. Jongbrui komala di sudo sudoi thai. Orang la bahai ma sai ne bahai nang bekhaja. Iba ke mui kutung ta. Oh. Puri ke semlo thanda. Oke, heaven thog na bla no. Tasty na bla. Oke. Tak mai okhui jang ge. Ngako kuri nogo thangi nei pura wak bahan mosu deng khlai nei salayan he diba monun tumani. Ge amu kisa sagana bahai nei ga mata. Kutung da samia. Ini nai jong dia asunu tiren blok nai.